Ema ne'ebé la pasiénsia sei la hetan buat di'ak ruma iha moris ida-ne'e, no Maromak mós sei la ajuda nia. Tanba nia ezije barak liu, la hatene agradese. Maromak atu fó buat di'ak barak ba nia mós, ba nia la to'o-to'o hela de'it. Ne'e halo kaat ida ne'ebé sei oho duni ita, se ita la iha pasiénsia ba moris ida-ne'e. Roma 5 versíkulu 4 no 5 dehan: No pasiénsia prova ita-nia karakter. No karakter ne'e fó esperansa. No esperansa la halo ita moe. Tanba Maromak fakar tiha ninia domin ba ita-nia fuan laran, liuhusi Espíritu Santu ne'ebé nia fó ona ba ita. Pasiénsia ne'e sei prova duni ita-nia karakter, atu ita-nia karakter sira labele hamoe fali ita. Se ó hakarak susesu, ó tenke orasaun, esforsu no hein ho pasiénsia ba nia rezultadu sira. Se ó hakarak relasaun domin nian la'o di'ak, ó presiza pasiénsia ba mudansa, liuliu ba kaben-na'in sira. Tanba 1 Korintu 13:4 dehan: Domin ne'e mak pasiénsia no laran-di'ak. Domin la laran moras, domin la gaba an ka foti an. Ema ne'ebé pasiénsia ba Na'i ne'e prontu hein ninia tempu ne'ebé perfeitu. Sira la ezije ba Maromak wainhira Maromak nia tulun seidauk to'o ba sira. Sira la obriga Maromak nia vontade. Sira tau konfiansa tomak ba Maromak katak Na'i nia tempu sei to'o mai duni, la ho dúvida no esforsu nafatin. Salmu 40 versíkulu 1 dehan: Ha'u hein pasiénsia ba Na'i, nia sei oin mai ha'u, no rona ha'u-nia lian hodi husu ajuda. Ema pasiénsia, Na'i sei rona sira-nia orasaun, no sira-nia tulun sei mai duni husi Maromak tuir ninia tempu ne'ebé perfeitu. Maromak nia tempu la lalais, la tarde mós, maibé sei mai loos tuir ninia tempu ba ema pasiénsia sira.